Ho yog tias nej ho xav kom kuv pab nej no ces nej tuaj rau hauv Facebook na yom, lossis nej chia sẻ rau Facebook na yom. Kuv lub Facebook tias Tswb Lis no na yom. Nej chia sẻ rau hauv Facebook ces kuv pom kuv mam li tuaj đăng ký rau nej na. Peb tus pab ib tus na yom. Peb cov nyuam qhuav pib ua YouTube na yom. Ho xwm tias lawv cov loj loj es lawv cov twb ho ua tau lwm yam lawm ces lawv cov lawv feem li feem ntau mas feem tsawg thiaj pab peb na. Cov pab peb ces feem tsawg na, ho cov tsis pab peb mas cov feem ntau na yom. Lawv khwv tau ces lawv tsis tshua pab peb cov nyuam qhuav pib ua na. Thov nej ho pab ib li no rau kuv na yom. Ho xws li tias nej yuav nyob rau TikTok na yom, ces nej mus nrhiav ntawm kuv tus TikTok na, kuv twb tso tau ntawm TikTok ntawd na yom. Nej mus zuaj rau ntawm hais tias qhov chaw tias muaj lub YouTube na na yom. Nej mus zuaj na ces nej yeej pom kuv lub kênh na yom. Nej mus pab tiv tam los subscribe rau kuv thiab na yom, peb sib pab na. Ho yog nej xav kom kuv pab nej no ces nej gửi tuaj rau hauv tias Facebook los yog sis tej na yom, nej gửi tuaj rau Facebook na. Qhov zoo tshaj mas nej gửi tuaj rau Facebook. Ho yog tias nej sau ntawv rau hauv YouTube ces lawv paub tias peb sib pab ces lawv YouTube muab peb kaw na yom. Kuv tsis yog lais, tsis yog lais, niam tais koj tsis txhob ntshai, kuv tsis yog lais, kuv niam kuv txiv lawv yog neeg zoo. Lawv yog neeg muab koob nto npe, txawm tias kuv plaub hau ntej tsuas yog tseg koj zoo nraug. Kuv tsis yog gheej, tsis yog gheej, yawm txiv koj tsis txhob ceeb, kuv tsis yog gheej, kuv niam kuv txiv lawv yog neeg txawv. Txawm kuv yuav nrab ris daim pawg, txawm yuav zaj plaub hau daj tsuas yog ua txhaj koj hais. Kuv tsis yog neeg phem, kuv tsis yog tus uas tshoov tshem, kuv tsis yog tus uas nyiag tshem, kuv tsuas yog tus uas nyiag nej tus ntxhais nplooj siab xwb, thov txhob hu tus ceem xwb, nej tsis txhob ntshai. Kuv tsis yog lais, tsis yog lais, niam tais yawm txiv txhob ntshai, tsis txhob ntshai kuv. Txhua leej txhua tus lawv yeej paub zoo hais tias kuv yog neeg tsis txiaj, kuv tsis yog cov neeg liam thiab tsis yog neeg xyov txiaj.